Ku magenekerezo y'7 n'8 Nyakanga uno mwaka, inama nkenguzamateka ifatikanije n'ishirahamwe mpuzamakungu rijejwe guharanira agateka k'abana UNICEF n'umurwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka ka zina muntu CNIDH yaratunganije uruganda ku murwa mukuru w'intara ya Ngozi mu bigo vya Hotel Le Plateau ku bijanye no guhanahana ivyiyumviro no gusuzuma aho igikorwa kigeze co kurwanya ingeso yo kubaka hataragera no gutwara inda z'indaro ku rwaruka rukiri mu mashuri. Ibikorwa vy'urwo ruganda bikaba vyitabwe n'abakenguzamateka bo mu mugwi w'amaho mu vyo ujejwe harimwo ibibazo vyerekeye igitsina, abaserukira ibisata vy'ubutungane, indero, umutekano n'abaserukira umugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka ka zina muntu CNIDH. Mw'ijambo ryo kugurura ibikorwa vy'urwo ruganda, icegera ca kabiri c'umukuru w'inama nkenguzamateka, Nyakubahwa Cyriaque Nshimirimana, yamenyesheje ko ibitigiri vy'abana baheba amashure bitera vyiyongera cane bivuye ku nda z'indaro abana batwarira mu mashure, aho nko mu mwaka w'2019 ushira w'2020 abana bagera ku 1233 aribo batwariye inda ku mashure mu gihugu cose. Akaba yahamagariye abitavye ivyo bikorwa kugira uruhara rudasanzwe mu kurwanya iyo ngeso mbi. Mu kiganiro yahaye abanditsi n'abamenyesha makuru, Nyakubahwa Cyriaque Nshimirimana yamenyesheje ko ico kibazo co kurwanya ingeso yo kubaka hataragera no gutwara inda z'indaro ku rwaruka rukiri mu mashure bagihagurukiye, ko leta iriko irakora ibishoboka vyose kugira ngo iteze imbere indero y'urwaruka. Ati: "Mu nama nkenguzamateka twarakoze amatohoza kuri ivyo vy'abana batwara inda z'indaro canke barongorwa hataragera bakiri ku ntebe y'ishure, ari naco gituma twavuye hasi kugira turwanye iyo ngeso mbi." Ikibazo c'abana bata amashure mu Burundi tubona yuko ari ikibazo kidasanzwe uravye ibiharuro turonka. Hama tukibaza tuti: none abana bata amashure kubera iki, ko abavyeyi bahimirizwa kugira bashire abana mu mashure, leta yafashe ingingo zose zikenewe kugira ngo abana bige ku buntu mu mashure shingiro, muga tukabona abana bata amashure, biva kuki? Twarahejeje turagira amatohoza, umugwi wamaho ujejwe gukurikirana ibibazo nk'ivyo mu nama nkenguzamateka uragira amatohoza, uraja mu gihugu cose, turasanga yuko koko ni ibiharuro bibabaje. Ariko haraba inguvu leta iba yashizemwo, karaba ikigoro k'abavyeyi, mugabo abana bagata amashure, birababaje. N'ibiharuro turabona ko ari birebire, ndetse mbere bigatera biduga rimwe rimwe. Ca dusanga turiko turabaza neza, dusanga yuko biva ku bana baza kubaka bataragera, abana nabo bagatwarira inda bakiri mu ishure. Ivyo vyo mu migenzo y'ikirundi nta mwana atwara inda akiri umunyeshure, kandi hariho imyaka ibisabwa kugira ngo umuntu ashobore no gutwara inda, ashobore no kuyivyara, uravye n'ibijanye n'amagara y'abantu n'amagara y'abavyeyi. Kera noneho inda z'indaro mu Burundi murazi yuko camye ari ikintu kibi kuva kera, n'abasokuruza bama bahana twigisha abana yuko batomara amazi imiryango, batomara amaza abavyeyi, ko bokwitonda bakubakiza bakabona kwibaruka no kuvyara. Ubu rero turabona yuko tutobereka gutya, ko tuberetse gutya na za nguvu leta yashizemo kugira abana bose bige tukaba dusanga ziko zirapfa ubusa. Kandi n'iterambere buryanye, uravye Burundi aho tugeze, twese ntidushoboye gutungwa n'amatongo y'abavyeyi. Amatongo yarabaye mato cane kuburyo tugeze aho tuvuga duti: twigishe igihugu, cigisha abana bose baca ubwenge, bazoshobore kuza kuronderera hirya no hino, haba mu bihugu duhana imbibe ndetse no mu bindi bihugu, kandi bashobora kugenda bataciye mu ishure, batize ngo bashobore no kumenya kuvuga n'urwo rurimi rw'ico gihugu baba bagiyemwo, ndetse mbe no mu migambi yabo bikorera bashobore no kwiharurira ivyo bakora. Naho rero tuvuga dutegerezwa duti nk'abaserukira bene gihugu, imboneza, inama nkenguzamateka itegerezwa guhaguruka kugira ngo turabe yuko iyo ngeso mbi yo gutwarira inda ku mashure, yo guta amashure hataragera yohagarara. Niyo ntambara turimo. Ku bijanye n'ihangiro nyamukuru y'ico gikorwa co kurwanya inda z'indaro no kurongorwa hataragera ku bana bakiri mu mashure, icegera ca kabiri c'umukuru w'inama nkenguzamateka yashikirije ko yifuza ko ata mwana n'umwe yoheba ishure, ahubwo bakiga gushika barangije. Yarongera avuga igituma inama nkenguzamateka yashimye gukorana ico gikorwa n'abandi bo mu bisata bitandukanye kugira bashire inguvu hamwe, kandi ko bafise uruhara ruhambaye mu kurwanya iyo ngeso mbi. Ikibazo c'abana bata amashure. Mu Burundi tubona yuko ari ikibazo kidasanzwe uravye ibiharuro turonka. Hama tukibaza tuti: none abana bata amashure kubera iki, ko abavyeyi bahimirizwa kugira bashire abana mu mashure, leta yafashe ingingo zose zikenewe kugira ngo abana bige ku buntu mu mashure shingiro, muga tukabona tubona abana bata amashure, biva kuki? Twarahejeje turagira amatohoza, umugwi wamaho ujejwe gukurikirana ibibazo nk'ivyo mu nama nkenguzamateka uragira amatohoza, uraja mu gihugu cose, turasanga yuko koko ni ibiharuro bibabaje. Ariko haraba inguvu leta iba yashizemwo, karaba kigoro k'abavyeyi, mbwa abana bagata amashure, birababaje. N'ibiharuro turabona ko ari birebire, ndetse mbere bigatera biduga rimwe rimwe. Ca dusanga turiko turabaza neza, dusanga yuko biva ku bana baza kubaka bataragera, abana nabo bagatwarira inda bakiri mu ishure. Ivyo vyo mu migenzo y'ikirundi, nta mwana atwara inda akiri umunyeshure, kandi hariho imyaka ibisabwa kugira ngo umuntu ashobore no gutwara inda, ashobore no kuyivyara, uravye n'ibijanye n'amagara y'abantu n'amagara y'abavyeyi. Kera noneho inda z'indaro mu Burundi, murazi yuko cama ari ikintu camye ari ikintu kibi kuva kera, n'abasokuruza bama bahana twigisha abana yuko batomara amazi imiryango, batomara amaza abavyeyi, ko bokwitonda bakubaka izabo, bakabona kwibaruka no kuvyara. Ubu rero turabona yuko tutobereka gutya, ko tuberetse gutya na za nguvu leta yashizemo kugira abana bose bige tuhaba dusanga ziko zirapfa ubusa. Kandi n'iterambere bujyanye, uravye Burundi aho tugeze, twese ntidushoboye gutungwa n'amatongo y'abavyeyi. Amatongo yarabaye mato cane, kuburyo tugeze aho tuvuga duti twigishe igihugu cigisha abana bose baca ubwenge, bazoshobore kuza kuronderera hirya no hino, haba mu bihugu duhana imbibe ndetse no mu bindi bihugu. Kandi bashobora kugenda bataciye mu ishure, batize ngo bashobore no kumenya kuvuga n'urwo rurimi rw'ico gihugu baba bagiyemwo, ndetse mbe no mu migambi yabo bikorera bashobore no kwiharurira ivyo bakora. Naho rero tuvuga dutegerezwa tuti nk'abaserukira bene gihugu, imboneza, inama nkenguzamateka itegerezwa guhaguruka kugira ngo turabe yuko iyo ngeso mbi yo gutwarira inda ku mashure, yo guta amashure hataragera, yohagarara. Niyo ntambara turimo. Twashimye kwifatanya n'uyu mugwi w'igihugu vy'agateka kazina muntu, turashima kwifatanya n'abajejwe indero, turashima kwifatanya nabo mu butungane, turashima kwifatanya n'igipolisi. Abo bose n'abantu bafise uruhara rukomeye mu bikorwa nk'ibi. Abajeje agateka kazina muntu, bujyanye umwana atwaye inda akiri umwana, agateka kiwe kaba gahungabanye. Burya umwana ataye ishure atabishaka kubera ubugizi bwa nabi bujanye n'ibyo byo gutwara inda, agateka kaba gahungabanye. Abo rero baradufasha ko nabo barafise umuhamagaro. Turakeneye yuko abajejwe indero badufasha hejuru y'ihimiriza ry'abavyeyi, hejuru y'ihimiriza rya twebwe imboneza mu ntwaro. Turakeneye yuko abarezi, abigisha, abarezi nabo badufasha, hakabaho n'amakomite kw'ishure aza arakabura kugira ngo ivyo bigabanuke. Ico bituma twahezemwo abo mu ndero, twahezemwo abo mu butungane, kuko bujyanye iyo icaha kibaye ntigihanwe, uca umengo si ikosa. Twifuza yuko abo mu butungane nabo badufasha kugira ngo abo ivyo vyago bishikiye baronke aho bitura, batunganirizwe, abakoreye ayo mabi bahanwe. Igipolisi tukagishamo kugira ngo, kubera kiza cunganira ubutungane, naco kidushobore kudufasha gukurikirana izo nkozi z'ibibi zishurashuza abo bana. Naho rero kugira ngo twese dushire inguvu hamwe, dushobore kugira ico dushitseho kiboneka, ico gituma twashizemwo abo bose.